بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mor zetukkún student báiyain ókkol, adá class-or, Bormísor foredde báiyain ókkol zetará niki asó, ítarallá especially video ibá. Ibát mazé añára foijjúm de, kaji, kakue, gange, gahaji nga, udui foijjúm de. Oral level zetará niki bezani asó, tarattún oinno dusra ham ókkol asé, oinno zaga asé, video oinno tuli dun só, ibáre onora no saiyó. Just cóñço level zetará niki asé, ítarare banaibálla kucíc gorí. Yáni, ziín niki ákara ókkol asé, iínor abasor hondilla neela. Ek nombor mazé añára saiyúm de, iínor spelling. Masalan, kaji hoiyé de yían ekkán ezo. Mane de, íbar motonor hondilla fore, motonor pronunciation hondilla neele, yíanore thík goijjum. Añára cóñço tákite lodi foijjí de hondilla, kaji, kakue, gange, gahaji, nga, salung, saling, endilla fori aiccí de no. Aziya hezo cóo saiyóre, hondilla, uggúa hurufóttu hodhoilla, hodhoilla abasor neele, letter inottún, yáni añára saiyúm. Zilla niki English or mazé alphabets buli hoó, Bormís or mazé endilla biya ákara buli hoó. Dui kisimor Bormís or mazé ki asé? Ákara ókkol asé. Zendilla niki English or mazé vowel edde, ar héndilla vowel sára hodún, ar alphabet ókkol asé endilla. Te ere de asé, Bormís or mazé beggún huruf asé de, maincé hoóre 33 buli hoóre hoó, añára ínore ki hoiyúm de alphabets. Ar sorry, alphabet beggún Bormís or mazé mila dóite gele 44 gua huruf asé, hoó de 44 gua huruf asé. 44 gua huruf ine añára aziya uggúa video mazé saiyúm de no saiyúm. Aziya uggúa video mazé saiyúm de 33 ar atta endua abasor hondilla neela, inor hon hon zagat estemal gore, keén gori estemal gore, yíanore saiyúm de nize. Te añára foila cúrur mazé saiyúm, dui dilla torika asé. Yían mane añí cóñço gori zettóran zabra, mane whiteboard cóñço diyan Allah bile attú beci kuta haite gori lega hoijje, añí onore hoi. Yían mane ekkán jinis lekí yían onore sóna de. Ákara na miu. Ákara bole letter hodin din dui kisim asé, yían hoóde. Ákara na miu. Ei hísabe dui kisimor ákara. Te uggúa óilde bole taiya ákara. Taiya, yatoba tara ákara. En hoite bole yatoba taiya ákara. En hoite bole. Taiya ákara hoiyóre uggúa asé. Taiya ákara zun niki asé, añí onore step by step hoiyum. Tarfore asé de ar uggúa biya ákara, biya ákara hu rue. Mane biya ákara hu rue ákara na miu cibazi. Biya ákara hoiyóre uggúa asé, íba loi uddú hoó hísabe duwa ákara asé. Biya ákara loi uddú hoó asé endilla óile dui kisimor ákara asé. Uggúa óilde taiya ákara, taiya ákara hoó asé endilla óile 11 wa asé. Tara ákara asé de 11 wa, biya ákara asé de 33 wa. Beggún no óde 44 gua huruf asé Burmese language ot mazé. Hé hísabe añára hér bútore aziya saiyúm 44 gua beggún ore ki saiyúm? Na. Aziya hoó saiyúm héte gele 33 ore aziyar abasor hondilla gori neela yíanore saiyúm. Tóu zodi tuáñttu honikka sual gore dóite gele, Burmese language or mazé hoó letter asé hoó dóite gele, tuñí tukur mazé duwa diyo de hondilla, mema basa ruwa, susu bon ákara, lese lelung, cibazi, yatoba cizi. Hondilla de, mema basa ruwa, Burmese basa mazé, Burmese language or mazé, duwa nge hoó de, susu bon. Ar uggúa susu bon no, total. Ene ákara, lese lelung, cibazi, yatoba cizi, endilla hoó de añára hoiyum. Accá, añárattún bari cómot etolla añára yíanore age dóri buzí felaiyum zaga, ziyán ekkán lekí yían añí onoralla just buzíballa onorare tulí de kiyá, ere añí beci whiteboard or mazé beci jinis ókkol lekí, tobu un buzí aite aite lamba cómot ekkán háibo yíanolla buli. Hé hísabe añára agottú ziyán hoiyí yíanore acá gorí añí onora buzí faijjó buli. Te hísabe añára saiyúm de, mema biya i, te ruwa mi agu, mema zilla niki mema hoite gele Burmese biya mane Burmese huruf ókkolor. Ate ruwa mi agu, ate ruwa mane abas ókkol neela de, niki añí hona abas neela, in óilde ate ruwa. Mane, ate ruwa hoóde ki gora foribo? Meng gora foribo, tui English ot hoile tuáñr pronunciation sóiyi óibo. Pronunciation ate ruwa hoóde. Mane, toi tuáñr dase, tuáñr ziba niki pronunciation asé, word ziba niki ate ruwa abas neela, iba correct ó foribo. Yáni, me ó foribo, yáni sóiyi ó foribo, buzó né? Correctly ó foribo, English or mazé hoór dóite gele. Ei hísabe tobe añára inor dase, uggúa dase Rohingya hotá dóite gele, Burmese language or mazé 33 huruf asé de, unor dase abasore sóiyi gorí gorí neelai faron añárattún beca beci ar zoruri. Añára tolottú ze huruf, ze letter gun niki onorare di di, unor abasore keén gorí neela de fottí uggúa hurufore añára saiyum. Añára tobe entune sai fari, mema basa ruwa, biya ákara, tonse tonlun cibazi. Burmese language or mazé 33 ar huruf asé de inore le gondo i. Menge, menge, ticha do, ten ruwa miya na. Menge gorí, yáni sóiyi gorí, ticha gorí, sóiyi gorí, dóri gorí. Mane, ticha gorí dase hono ekkán jinis. Ite hoóde ticha, ticha hoóde ite biya. Endilla ekkán hoó, yíanore hoó de thícca gorí, mane sóiyi gorí, endilla gorí hoó de abas ókkol nelai faron na, tú bóle beci zoruri. Mane ei hísabe añára tolottú diyé de အောက်ပါ အတိုင်း ဖတ်ပါစေ, tolottú zeén niki diya, အောက် mane tole hoó diya, buijjó? Tolottú zeén niki diya, unoré añára saiyum. Ei hísabe uggwá uggwá letter añára saiyum. Añára foila cúrur mazé yían dekí dibar añára sóna takite foijjí de, ကကြီး, hondilla foijjé, ကကြီး, hondilla no. Ibár ကကြီး hoó ziyán ekkán foijjí, ibá óilde uggwá hézo. Ki ze? Hézo uggwá, water uggwá hézo nelai dibáre ကကြီး hoiyé de. Íbar moton hondilla, Rohingya hotár mazé hoór de dige, íbar moton hondilla gorí nelaiba. Moton dui kisím gorí ကကြီးttún abas nelaibo. Uggwá óilde ka, ar uggwá óilde ga. Ka, ga. Hé hísabe, añí Bormísor mazé añí yíantu yían gorí di diyé saiya. Ka, K A, ka, K A, ka. Yátoba G A, ga. Uggwá ka hoi abas nelaibo, uggwá ga hoi abas nelaibo. Ei hísabe íbar explain hondilla ကကြီး, ကကြီး, íba óilde sóiyi. Onor sóiyi ziín niki alphabet ziín niki asé, yáni huruf ziín niki, biya akra ziín niki asé, unor abasore zodi one sóiyi gorí nelai faro de gele, hono ekkán jinísore one forit fariban, yátoba Bormísor mazé uggwá zodi Okomi, uggwá zodi Sisite, uggwá zodi Naupin zodi lari diye de gele, meaning ot asé ki ói zagói, change ói zagói, yáni mani lipi ot asé, ပြောင်းလဲ ói zagói, bodoli zagói. Hé yíanolla buli añárattún saá foredde ek nombor ot mazé ibár abas hon hon zagar mazé keén gorí estemal gorí. Ei hísabe ကကြီး hoó de ibáre dui kisím zagar mazé estemal gorí. Masal uggwá óilde ka, abas, ka. Hondilla? Uggwá saiya, ကကြီး, naser, ကကြီး, tumaga ကကြီး. Ei hísabe tuma hoó de ibá uggwá mela hoibe ကကြီး, ei hísabe yíantu ka hoi abas nile na ကကြီးra, ကကြီး ka tayan teri. ကကြီး. Ei hísabe yíantu ကကြီး hoiyóre abas nile. Añára to ကကြီး hoiyóre uggwá abas, ga hoiyóre uggwá abas nile, bóli sai hísabe. သူက, သူက ကျောင်း, သူက ကျောင်းသို့သွားသည်. သူက, ga hoi abas nile, သူက hoó de íte, ကျောင်းက သွားသည်. Íte iskulot giyói. Masalan, añáttu mani hon no lage, ga hoi de, ka de gar abas, duiyan abas ore tuáñra añí hodún hodún mazé word ókkol diyí, onora buzí faro fán gorí. Hé hísabe ek nombor ot mazé añárattú buzá foredde, ကကြီး hoó de ibáttún dui kisím abas nile, dui kisímor ibár abas. Hondilla? Ka de ga. Hondilla, hondilla? Uggwá de ကကြီး. Mane, ကကြီး. Ar zaga mazé estemal óiye saiya. သူက, kintu ga hoi abas nile de. ကျောင်းသို့သွားသည်. Ei hísabe íte iskulot giyói hoó de hotá yían añárattún zoruri lagedde no. Ka de ga dui kisím abas nile hoó de yían lagedde. Kessú kessú zagar mazé ကကြီး hoó de uggwá abas ore zai asé, ka hoi nelibo, ar kessú kessú zagar mazé ga hoi nelibo, e diyan jinis zoruri. Ei hísabe íbar ezo hondilla ကကြီး, íbar abas hondilla de, moton hondilla de, ka, ga. Acá gorí buzí faijjó number 1. Ei hísabe dui nombor letter zibá niki asé, ibár mazé añára aiyí. Ibá óilde ခခွေး, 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 mane ibár abas ka, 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 ekka gorí har abas nelibo. Ka, ka, hó, ekka gorí har abas nelibo. Ei hísabe ခွေး hoódde, yián óilde ခခွေး hoódde, yián óilde ezo. Ka, ka, ziyán hoó yián óilde moton. Ka, K H A, ka. Añí ere note gorí, ekka ekka note gorí diyí, onora buzí farban. K H A, ka. Ei hísabe ibá ka hoiyó de abas nele, tohón dile hísabe ခွေး, ခွေး, kuñir, ခွေး, kuñir, ကွင်း, ကွင်း. Añára to ကွင်း no, ကွင်း mani hono ekkán jinis yátoba ကွင်း on yátoba ki hone tuan cóin yátoba ကွင်း zibá niki hoó ibá. Hísabe ibá ခွေး. ကွင်း hoó de ibá loi just, yáni bicá olla estemal gorí de, zendilla niki ibá ကကြီး asé mazé. Zate dur. ကွင်း, ibá dur. Ibá loi ibáre beci dur ibá. ခွေး, kuñir. Ei hísabe ibár abas nelibo ka, ka hoi abas ore nelibo. Ei hísabe number 3 zibá niki asé, 3 nombor letter ibár añára saiyum. Ibár mazé asé de ဂငယ်. Ibár ezo óilde ဂငယ်, ဂငယ် ga, nga apply asé nge. ဂငယ်. Ibár ezo óilde ဂငယ်. Ibár zodi onottú zodi moton fora fore dóite gele ga, ga. Zeén niki သူက, en hoiye e ga dóilla abas, kintu ဂငယ်ttú no neledde. Ga, ga. Zendilla niki añára hoó de နဂါးမ, နဂါးမ. Hísabe နဂါးမ, နဂါးမ. Hísabe ga dóilla abas no. ခေါင်း, ခေါင်း. Mane, endilla estemal no gore, ခေါင်းကိုက်. Mosolon, ga hoiyóre abas nelibo, ဂငယ် hoó de ibáttún. ဂငယ် hoiyé de hotágan óilde ezo, ga ziyán hoiyé yián óilde word ibár moton. Acá gorí buzí faijjó. Yar fore asé de ဃကြီး, ဃကြီး, añára de hoiba ဃကြီး, yátoba ဃကြီး, ibá ဃကြီး, ibár abas óilde, ezo óilde ဃကြီး. Ibár moton zibá niki asé, ibá bóle ga, ga, G A, ga, Ar hoilde ga, ga. Ga, ga. Uggwá théla mari ene hár abas nelibo. Ar uggwáttun hár abas nelibo. Ga, ga. Endilla hoiyóre abasore nelai mane añára. Yar fore íba óilde hondilla hoitó gile añára endilla no hoiya, hono ekkán jinis, gañji loi mesal dór dóite gile, hono uggwá word loi one mesal dór banai fariban, just one banao. Íbar abas óilde ga, ga. Mane añára endilla banai fari. Adá clasor kitab cúruttu asé de ne, hontú loire banai faitam. Tobe hono uggwá word dite dóite gile uggwá one buzó fán goríyore cúndor gorí diya foribo, hísabe no diyé ne. Yar mane tobe uggwá diyé, onora dile saile, saile loi fariban, íba no uggwá loi fariban. Ei hísabe gañji óde íbar moton hondilla nelibo, ga, ga. Endilla hoi moton abas ziba asé íba nelibo. Buijjó né ze? Yar fore dusra nombor mazé nga. Ziba niki añára gura tákite loi fari nga. Nga íba óilde ezo. Nga íbar giya moton hondilla nelibo, ottót digile nga ziba niki asé íba na, nakottú nelibo. Na, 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 nga no nelibo. Nga hoódde óite gile, mosolon, ngazi. Íba nga hoi abas no, na dile mikká abas nile. Na dile abas nile, íba tuáñttú lage de. Tuñí abas íba nakottú nelo, íba ibare ngazi. Endilla na. Íba na dile mikká abas ore ói zagói. Yáni buzir ngazi. Mane nga mas. Endilla no hoi, nga íba na, nakottú nele zale íba na hoiyóre abas ore nelo bole. Kitab wala ókkole ze niki Bormís ódde asé, Bormís ódde asé, elom wala ókkole hoódde. Íba nakottú abas nele de bole, na hoiyóre Bormís English or mazé no buijjé tara. Hísabe añára to añí to hoi, ba nga mani añí, yá to ba nga mani mas. Mane, yá to ba ngazi, yá to ngago, mane, more, endilla no hoi, ei hísabe añára endilla hoóde tukkun mazé nga hoóde íbare estemal gorí. Ei hísabe, mosolon, ngazi, zi, ngazi, zou tuazi. Mane, mosolon, añí uggwá mesal diyé, nga, mane, ngazi zou tuazi. Mosolon, nga hoi diyo gogore entun na dile mikká abas ore nele. Íba na hoiyóre abas nele. Illa mosolon tuñí ki nazing ilo mane, no, na no dile nga do hoiyo, abas íba nakottú ere tala bole íbare na dile mikká abas ore nela fore bas bas zagat mazé nele hoiyo de asé. Bormís zetará niki lekóiya ókkol asé, ítara hoódde añára lot. Hé hísabe ngare añára bas bas zagat mazé hoódde añára estemal goijjum, hoódde nga hoiyóre estemal goijjum. Ngazi, ngago, mane nga, hono ekkán jinisore nga goron, keriya goron, mane yián ore yó nga buli hoór de, nga goron. Mane tarfore asé de, añára acá gorí baró de nga goron de buzi félaiye buli hoór de tuñí zaga moto zaiyóre nga hoi estemal gorí baró de abas ore nelibo. Nga hoi abas nelibo de, kintu ki bar Bormís de bole, Bormís ibar words ibar moton óilde bole na, na, ezo óilde nga, moton óilde na. Ei hísabe hono uggwá sentence or mazé golai di, hono uggwá word or mazé golai di fora fore dóite gile nga hoiyóre de añára fori faijjum, hotá yián buzá giyé. Salong. Salong ziba niki asé, ibar bole salong hoiyé de hotá gán óilde ezo. Salong hoiyé de hotá gán ki ze? Ezo. Moton óibo de bole sa, sa. Ei hísabe sa, ar zagat óibo de bole za. Moton óibo de sa edde za. Salongor abas dui kisim hoila, sa, za. SA sa, ZA za. Sa, za. Dui kisim abas de asé, salong ottú nelibo. Hé hísabe añára hondilla hondilla gorí duwá word ore estemal goijjí, uggwá word óilde sazi. Ei hísabe iyóntu sa hoiyóre abas neli. Kezazi, iyóntu za hoi abas neli. Sa hoi de, sazi hoi de, iyóntu sa hoi neli. Kezazi hoi de, iyóntu salongor abas ore za hoiyóre neli. Ei hísabe ibar abas neli de bole dui kisim bole ibar moton. Uggwá óilde bole sa, ar uggwá óilde bole za. Acá gorí onora iba buzí faijjó. Yar fore di, ziba di bole saling. Añára no hoi saling. Saling hoóde ibar bole abas ódde dui kisim same. Saling hoóde ibar abas ódde dui kisim nelibo. Ibar añára saling hoi ziyán ekkán hoi, yián óilde ekkán ezo, ibar moton óilde bole sa edde za. Sa, za. Hondilla, endilla óile. Añára duwá word or modot loi. Ta sa, na sa, tong sa, lei sa, nga sa. Ta sa, ezone ta sa diye, ezone hoóde na sa. Hísabe ta sa, na sa, yáni double diya. Ta sa diye ezone, ar ezone na sa diye. Ar ezone tong sa diye. Endilla hoi estemal gorí fariba. Hísabe abas ba zaga zaire ta sa nile, ar zaga zai tong sa hoi ziyán estemal gorí, amare tong sa. Sa edde zar abas ore, iyót neli de añára yián ore buzí failam, Bormís ola ókkole dedde mozin. Ei hísabe salingor abas ore dui kisim gorí nelaiyum, hondilla sa edde za hoiyóre abas ore añára nelaiyum. Hísabe añára saiyum next one. Zagói. Zagói. Ibár ezo añára fori de bóle zagói. Mane ze zagói. Zagói hoóde yián ekkán ezo. Ibár moton neelibó de bóle onora ere bije so. Zagói rabasore goi, goi, zagói. Ílla no né? Ei hísabe iyóntu rabasore bas bas zaga zaiyóre añára estemal gorí de zilla niki zikua. Masalan, añára no hoi zikua. Zikua mani yatoba enki horisa dóti gile, añára hotár moto hobor dóti gile, OWL, owls, yani fesa fesa. Zikua. Buijjó né? Zi hoiyóre rabasore nelaiyum bóle. Ei hísabe zikua hoóde hotá ganore zi neele dun iyóttun zagói rabasore zi. Zi. Zi hoiyóre rabasore ji endilla no, yar zi hoiyóre rabasore nelaiyum. Yar fore zamoi cui. Ibáre zamoi cui. Bozon cui fore. Ibáre zamoi cui. Zamoi cui. Ei hísabe ibár abas ziyán ekkán nelaiyum yián óilde ezo añára. Moton neelibó de bóle ibár zamoi cuir moton neelibó de za, ZA, za. Ar gona de ca, SHA, ca. Ja edde sa neelibó. Masalan, za neele de zi. Ar gona hoó zi, bazar, market iri. Market ore English Bormísor mazé zi buli hoó, MARKET. Markets. Market ore Bormísor mazé zi buli hoó. Ei hísabe iyóntu zi hoi abas neele ar kessú kessú zagar mazé ere neelibó de ca. SHA, ca. Ca. Mane honó ekkán ca. Endilla hoi abasore neelibó. Ei hísabe zagói rabaso giya, zamoi cár rabaso, dui kisim diyan añára faiyí, uggwá óilde za ar uggwá óilde ca. Sa hoiyóre abasore neelibó. Acá gorí añára ibáre buzí faijjí. Yar fore zaiyóre ña. Añára uggwá no fori ña. Ña aka. Ña ne bái. No fori añára ña hoóde hotá óilde añára ezo word, ibár moton word óilde añára foijjonto óite gile óilde nak, nakottún abas ibáre neelibó. Mane zilla niki ñe, ñe, nakot loiyóre, than loiyóre de abas ibá nak loiyóre connection. Bormísor mazé hoggwá word nak loiyóre connection, ar hoggwá word tolor zil loiyóre connection, ar hoggwá word óilde asé uñthor sibi diyóre asé, hoó fore de endilla hoggwá word asé. Ar hodún hodún word óilde asé abasore same neele de endilla word ó asé. Tóile añára un fottí uggwá sai bade añára detail or sáte onorar muúntu explain goijjum. Tóile aiyí. Ei hísabe añára ibáre ña aka, adinnar uottó, yatoba ña ne bái, Bormísor mazé. Ña ne bái, ña aka, mane, endilla aró bout bout word ókkol onora asé, bái, bondú, ki hoiban? Sizin alaida asé, tuáñra estemal gorí fariban, kintu ibár abas óilde nak loiyóre connection asé. Yar fore sai, tatalain ce, ibáre tatalain ce. Añára ibár ezo foijjé de asé ibáre tatalain ce, tatalain ce, tatalain ce. Mane, tatalain ce hoóde ibár abas neelibó de bóle tha, tha, ar uggwá neelibó de bóle dha. Tha edde dha dui kisim abas óre neelibó. Tatalain ce hoóde ibár abas. Hé hísabe añára buzí faijjí de word ibár moton óilde dui kisim. Uggwá óilde ta, ta, ar uggwá óilde dha. Ta edde dha dui kisim abas tatalain cettú neelibó. Tawang be zibá niki asé iyóttu neelibó de tha, THA, tha. Tha hoó ibár moton óibo de ek zagar mazé ere tha, ar zagar mazé ere óibo de dha. Ta edde dha dui kisim abas neelibó tatalain ce. Buijjó? Tarfore asé daiyemu. Daiyemur abas óre de asé, ibá añára daiyemu zibá niki hoiyí, ibá uggwá ezo word. Ibár moton óibo de hondilla, hoitó gile, zendilla niki dha, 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 endilla endilla añctúa huruf ókkol, añctúa letter ókkol asé. Mane ek dhoilla same abas óibo de hendilla. Iín añí onorare last ot saiyí mane ze, ei hísabe añára ehón saiyí de, daiyemu, zibá niki daiyemu asé, ibáre saiyí. Daiyemuttún abas neelibó de dui kisim óibo de. Daiyemu hoóde yián ezo uggwá word or ezo. Ibár moton hondilla óibo, hoitó gile daiyemur moton óibo de bóle dha, dha, ar uggwá de dha. Ekka gorí hár abas óibo. Dha, dha, endilla óibo ne ze. Yar fore añára next ar uggwá saiyum. Naji, naji. Mane, naji zibá niki asé, naji hoiyé, nange ica, naji ica, na. Kaji lara lunde senge gri. Ei hísabe gri edde na lagai dile naji endilla. Ba ma tenle bóle naji. Ei hísabe naji hoóde ibár moton óibo de bóle na. Na, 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 na. Añára di no faittám né, word ókkol di no faittám né, hotá no arer, yíanolla bóli añára word ókkol no di, foila zeén niki hottú hoggúa di híndilla añára word ókkol di faittám no di. Hísabe na zir abas óibo de hondilla, motom hondilla neilibó, na. Oke, acá gorí añára buzí. Next areggúa añára saiyum. Tawambo zibá niki asé, ibá mazé sai hísabe. Tawambo buzí zar goi de ze. Tawambo. Bale, tawambo. Endilla horof duna ne, tawambo. Zibá niki asé, ibár abas óre neilibó de. Ibár ezo tawambo zibá niki, ibár motom óibo de ibár ta. Ta de, da hoiyóre abas neilibó. Ta, da. Ta ek kisim abas neilibó, yar fore de da hoiyóre abas neilibó. Ta, da. Mane, ar bout bout zagar mazé luji ten dile, ta cánge dile, difference ki óibo? Onor pronunciation difference ói zaibo, etukkun mazé kiyólla hoó de gile. Tuñí zodi tawambo luji de ta cánge zodi do de gile, etukkun mazé ki óibo? Do. Tawambo luji de ta cánge ka sai de gile, bout bout mani ki ói zaibo, bodoli zaibo, ór de ze. E hísabe asé, mosolan añí iyót mazé uggúa diya, tuzi. Hísabe abas ki neille? Tu. TO, tu. Hísabe tur abas neille. Añára to da. Mane, da. Otóba thong. Añára bura di no faittám. Hísabe endilla bout bout word ókkol añára dite fari no di. Tobe onora dikí, ibár abas óre neilibó de ta. De, da, dui kisim abas neilibó, tawambor. Hísabe tacin tor abas óre de. Bale, tacin tau. Tacin tu. Abas sui. Ene faribo. Ibár abas neilibó de ta. Ta. THA, ta. Añára neilibó de da. Da. Ar kisim abas hondilla neilibó? Ta edde da dui kisim ibár motom. Ibáre, mosolan añára tuse, añára gún hoó tuse mani dabai marona. Mane, tuse mani dabai maroni zin niki asé, indore tuse buli hoó. Hodin hade asé, mare de hodin asé, mare de indore hoó de tuse. Ei hísabe iyóttu tu hoiyóre abas neille, ei hísabe tu. Da, dui kisimor ibár motonor añára abas óre loiyum. Tacintor abas óre. Daruwe hoó, zibá niki asé, ibár daruwe. Daruwe. Daruwer abas neilibó de ek kisim. Da. Da, óre de, da. DA, da. Zendilla niki, dereyum. Adá kelasor kitabot asé, endilla dereyum, samiyum, endilla nai. Mane orin, endilla horguc, ki ki hoó de januar ókkol, endilla asé ki beggún. Furon óiye noóile hoó, dol óiye noóile hoó. Ei hísabe daruwe to, daruwe hoó de ibá ezo, ibár moton óila da. Da, moton óile. Ibáre Bormísor mazé uggúa mani loi de dereyum, endilla hoiyóre añárar hañsé uggúa loi. Ei hísabe daruwer abas neille de, hoiyóre neille, de, hoiyóre neille. Diye de. Ar uggúa word óre sai. Yar fore asé de, da oisai, ibá da oisai, iín de da oisai, iín de onek házi kakkú zin niki asé, huruf ókkol zin niki, adá kelasor kitab zibá niki asé, ibár toroftú hodún leikká faiba, ar hodún no faiba, de endilla huruf asé, mane ze, ei hísabe endilla asé, da oisai, añára zibá niki salung loiyóre bout manúic ókkole da oisai loiyóre asé, sem gorí asé leké. Salung hoó de word tuwar óile tolottún leká. Mane, ibá salung hoó de ibá óile dagottún, da oisai hoó de ibá óile ebbere tolottún. Da oisai tolottún de ekka gorí engori buzai de gele ki ói zagói, ma boni zagói. Ei hísabe da oisai hoó de ibáre añára fore gorí no dilam. Tolottún lekí de gele ibáre da oisai buli hoó de añára fore gorí. Zen niki añára lekí óile da oisai. Salung hon zagar mazé asé, ei ibá soya salung. Oke? Da oisai hoó de ibár abas neilibó de bóle da. Moton óile ek zagat neilibó de, da hoiyóre ek zagat mazé neilibó, ar ek zagat mazé neilibó de, da. Ekka gorí hár abas óibo, da. Endilla hoiyóre abas neilibó. Mosolan, añára bout dóilla hoiyé, dini. Endilla hoó, dini hoó de zaga yían to añára de estemal gorí faijjum, ar ba zaga mazé de añára estemal gorí no faijjum. Zendilla niki añára hoitó hoitó gile, uggúa foñsá ola, mosolan. Foñsá ola, foñsá ola, uggúa masal foñsá ola manúic, foñsá ola manúic ore da oisai, da nange na, da na, da na, da na hoó de ibáre, foñsá sompotti ola manúic ore da na buli hoó de asé, Bormísor mazé hoó. Ei hísabe añára ere di, añára bout word ókkol dite tam, onora de asé, kintu word ókkolor mesal loiba, ei hísabe da oisai hoó de word ibár dui kisim óibo de asé, motonor mani neile, uggúa óilde da, ar uggúa óilde da hoiyóre ekka gorí hár thelan diyóre hoiban, mane ze, yar fore nange. Ibár ezo word óilde nange, nange, na, ngai apply se, nge, nange hoó de ibá óilde ezo uggúa word. Ibár motom zibá niki asé óibo de na, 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 hondilla óibo ze, na hoiyóre abas óre neilibó. Zendilla niki, tudi, tudi yengu, tudi yengu ma nedi, tudi yengu ma nedi. ကျွန်တော်ဆီ ရန်ကုန်မှာ နေစီ၊ ကျွန်တော်ဆီ Bangladesh ဒုက္ခသည်စခန်းမှာ နေပါစီ, yátoba ne si estemal gorí dóite gele ne hoó de íba, iyóttun abasore ne hoó, neile. Ei hísabe nangor abas hoi dilo ne. Ei hísabe ne, na. Ne de, na dui kisim nele, ere beci abas nele de, na hoiyóre abasore nele. Iyóttun ne hoiyóre nele liyo, ore de abas íbare, na hoiyóre nela fore bole sóiyi. Ei hísabe ar hoile, fazo. Fazo zibá niki asé, ibáre fazo. Fazo yó abas ibáre dui kisimor abas nelibo. Ek zagat óilde ba. Hondilla asé? Ba hoiyóre ek zagat mazé ki óibo? Moton abas nelibo, ar ek zagat mazé fa. Ek zagat mazé fazor abas nelibo de ba hoiyóre, ar zagat abas nelibo de fa hoiyóre. Hondilla hísabe? Fa hoi, ba hoi, duwá word añára modot loiyum, tobe buzí faijjum. Mosolon, añára zendilla no hoiya, ဟုတ်ပါတယ်, ဟုတ်ပါတယ်. Mosolon, ဟုတ်ပါတယ် hoó de hotá gana, ဟုတ်ပါတယ်, ဟုတ်ပါတယ်. Ei hísabe iyóttun ba hoiyóre abas nille. ဟုတ်ပါတယ် hoó de iyóttun ba hoiyóre abas nille. Mane, ba hoiyóre iyóttun ki nille, ဟုတ်ပါတယ်, óiye hoó de hotá ganat mazé ba hoiyóre abas nille. Arekkán zaga mazé de añára saidde gele, fezi. Ei hísabe fe hoó de iyóttun far abas nille, fa edde ba dui kisim estemal goitte óiye de. Fezi. Fe mani iyóttun far abas nille, mane ဟုတ်ပါစီ hoó de iyóttun bar abas ore nille. Ei hísabe word íbar moton óilde ki? Ba edde, añára ba edde, hau, ba edde ki loiyum? Fa hoiyóre abas ore loiyum. Mane, acá gorí bout bout zaga asé, bout different different meaning ókkol onora loitte faro, kintu ei indinor abas loire de háiza gorí de, zin tui moton forot dóitte gele, tuáñttu endilla gorí fara foribo, zendilla niki ka, ka, ga, ga, nga, sa, sa, za, za, tha, da, da, ei endilla da, na, tha, da, ei endilla gorí gorí onottu moton fora foribo. Masal, hono uggwá maincóre zodi tui zodi word unore háiza gorí de fara diyo, dikile háiza ka, ka, ga, nga, ji, nga, ile fori dibi, ite aso fojje de. Itar moton foitte óile ite ki ói zaibo? Mane fori faribo no faribo to no. Becók, kintu bazi zaibo kintu. Itattun foitte abas un nelaite, fottí uggwá nelaite dor dor mikká lagibo. Nelai failleyo no faribo to no, becók faribo. Tobe añáttu to hoidde no, note gorí gorí asé, inore dola gora hoijje, dola gorí bade onora muntore asé pec gora gora. Accá, to ar hoggwá asé, unore sai félai. Fazor abas nelibo de se kisim, dui kisim, uggwá de fa ar uggwá de ba. Accá, ile next, vowel two, ebare vowel two, u, vowel two, vowel two, endilla hoó de ne? Ebare vowel two, vowel two hoó de ibár abas nelibo de dui kisim hoó de. Moton hoile óibo fa, uggwá óibo har abas nelibo, fa. Ar uggwá óibo de ba. Fa edde ba dui kisim. Ei hísabe fa edde ba dui kisim hoó de gele fa, beng, mane ze, yátoba fry ba, fry, yáto tawet óiba nai, mane ze, ibáre bout zone sebeto fore, ron, 100% ron, ibáre tawet ó, mane ze, fry zi, iyóndon fry óiye de iyóndon fa, fa, zibá niki óiye, fa ibár abas nile, fa óiye de iyóttun ba, zibá niki óiye ba, fa loi ba loi same. Ei hísabe añára fa hoó de ibár word ibár dui kisim ore asé, moton ore nela dile hoijje, muk bole fa, fry ba, fry bazi. Ene, endilla no hoó, e fry bazi, endilla, bare far abas nelibo, ba hoó de ibá, vowel two hísabe to diye, fa diba nile, ba dile, battun abas ibá nile. Ibá ki dile no nile, fattun abas ibá nile. Fry ba, fry bazi. Endilla, ibár word ibár dui kisim abas ore añára nela bole kucíc goijjum, moton hoi dóite gele, e word ibá fora hoi dóite gele, vowel two zibá niki asé, ibá fora hoi dóite gele, dui kisim moton nela, muk bole fa ar bole ba. Acá gorí nai onora vowel two yó buzí faijjón. Yar fore aiyére ba ta cai, zibá niki ba ta cai, zibá niki hoó, ibár abas nelibo de sirif ek kisim, ba, ba, B A, ba. Ei hísabe zendilla niki belesa o. Masal, añára uggwá no hoó, belesa o. Kena belesa o? Ki lage? Endilla no hoó. Belesa o hoó de, buk oro. Ei hísabe iyóndon belesa o. Endilla no hoó. Belesa o, endilla hoó no, no. Belesa o. Ba ica ba, la ica la, bela, sa lun ica sa, belesa, a, te canga pa se, o, belesa, o. Ei hísabe, belesa o hoó de iyóndon, iyóndon bar abas ore nile de añára, udu uggwá word or ki loidde? Moton loidde hísabe, ba hoó belesa or abas ore añára loiyum. Ei hísabe, ba ta cai abas ore añára ek kisim loiyum de ki? Ba. Moton óilde ki? Ba. Bagun. Ibáre bagun. Bagun hoó de iyóttun Dui kisim abas nelibo. Ho kisim? Dui kisim. Uggwá óilde ba ar uggwá óilde bah. Ekká gorí har abas aste gorí nelibo. Ba de bah. Acá gorí nito. Zilla niki bawa. Chenna bawa ma. Añár zindigir mazé, mane, añár zindigir mazé, yá to baza. Baza. Baza hoiyé de tún, bar abasore loiyé, mane, bouwa, hoiyé de tún, bouwa. Endilla bout kisim ókkol asé, baba. Baba, apele. E hísabe añára ba gumor abasore ho kisim loiyum, dui kisimor abas loiyum, ba gum hoiyé de uggwá, ezo foijjé de word ibá ba gum zibá niki óiye, ibá foijjé mani ibár ezore foijjé de, ibár motonore añára hondilla gorí loiyum hoiyé de gile, zendilla niki ba edde, bah hoiyóre abas ibáre moton nan loi loiyum. Zendilla niki mesador modot loi de gile, bouwa hoiyé de tún bar abasore loiyum. Basa hoiyé de tún ore kiyóre loiyum? Zibá niki bah hoi asé, ibáre loiyum. Acá gorí añí duwa, eto ba uggwá, tuáñra to buzíso zibá niki kiyó, confuse mikká ó, ibáre añí de asé ki loi de, words loi de, ar gunore no loi. Mar abas nelibo dóro de, ma, same nelibo. Mar ezo óilde ma, moton óilde ma. Ibáre añára uggwá gorí di Muhammad, Muhammad. Añára musolman de tola. Mama. Ibár, mama, etu kuno ma diyo mar abas ibár tún, motono mar abas neille, Muhammad, hoiyé de diyo, mar abas neille. Ei zebe ibár motono ma, motono ki óibo? Ma. Ya, zibá niki añára yaple en hoi, ibáre ya yo fore, yaple yo fore. Ibár abasore ya, hondilla óibo ze? Ya. Ya hoiyóre ibár moton abas ziyán asé yíanore nelibo. Ibár loi de asé añára mesal loi zoite gile yíane bái. Yá to ba? Mosalan añára endilla no hoiya yung. Yung, horguc no hoi ze? Ei hísabe yían mazé añára dite ze. Ore de ya hoiyóre abas nelibo. Ya zibá niki asé, yaple foille foron, ya foille foron. Ibár abas nelibo de hondilla? Ya hoiyóre ek kisim abas nelibo. YA, ya. Mane ze rago, rago zibá niki asé, ibáttun dui kisim abas nelibo. Rago hoi ziyán foijjé, ibá óilde ezo, ibáttun duwa motom nelibo, motom abas dui dhilla nelibo, motom fori dui gile dui kisim gorí añára moton ibáre fori faijjum. Uggwá óilde ra, ra, ar uggwá óilde hoilla ya, ra edde ya. Ei hísabe duwa word or añárattú modot lowa foré. Kiyá dui kisim nelai re tolla, duwa word or modot lowa foré. Uggwáttu nela foré de añárattún ra, ar uggwáttu nela foré de ya. Hoi hísabe ra edde ya loi dui gile sound. Yengung. Yengung hoi de tún añára ra gorí abasore, ra gorí abasore hondilla di? Ra, ra hoiyóre de asé, rengun, rengun hoi de no mane, ra gorí abasore, ra hoiyóre loi. Moton nan ra. Ei hísabe añára ar uggwá óilde yar abas lowa foré de gile, ye, ye, faní, faní, re, ye nui, gorom faní. Endilla añára abas añára loi no fari, ye nui. Ei hísabe yíanottún ra gorí abas neille, ra gorí abas neille, yar abas neille, dohontún yengung hoi de yíanottún yar abas neille. Mane, yá to ba, ra go hoi dibattún ekkán jinis mone rakílo, duwa de asé añára moton nelaiyum, uggwá óilde ra, ar uggwá óilde ya. Dui kisim abas, zate tur mone rakílo. Ibár moton dui kisim. La zibá niki asé, ibár mazé añára ho kisim abas nelaiyum, ek kisim abas nelaiyum. La, la, cino lazi. Yá to folana aiyér, tula, masalan, Rofik lazi. Cino ima. Añár góror mazé Rofik aiyér. Kiyó loi aiyér? Endilla gorí añára hoitó faribó, osubida nai. Yar fore zaiyóre, lar moton óilde, lar zibá niki asé, ibár moton óilde ore de, la, añára mesal hísabe loiyé, lazi, endilla di, lazi. Óte ne? Lalla. Na, na, mokko lage to, na, na, ibár moton óibo de la, óibo de wa, zibá niki wa asé, ibáre wa ho, walung. Mane, walung ho de ibá óilde, wa, ibár abas óilde, wa, Bormizor óilde, ore de wa hoiyóre abas ore nelibo. Zendilla niki wanzi, goler. Wanzi, wa, bonnu asé, bonnu ore estemal gorí. Wanzi mani goler. Mane, aró bout kisimor kisimor word ókkol asé, inore añára estemal gorí fari. Mane ze, añára just wa hoi dibar abas ore, ya hoiyóre abas ore loi faijjum, ya wa hoiyóre abas ore loi faijjum. Ek kisim loi moro de wa. Wa hoiyóre abas ore loi. Ei hísabe añárattún aró uggwá word baki táki giyé de buli, iyóttún añí cóñço gorí lekí, onora son. Ta. Ta hoi diba añára zibá foijjí buli uggwá ezo word. Ibáre zodi moton fora de gile ta, Ki fora foribó? Motom óile ta. Sa diba niki asé, íba óile uggwá ezof óiye de, íbar motom óile ta. Íbar uggwá añára word or mesalor modot loidde óite gele tayazi. Tayazi mani beautiful, yani cúndor. Mane eto lapazo. Añára Estambulot to añára ki di? Tayazi. Ei hísabe iyóntun ta hoó de íbar abas nile de, ta dile mikká abas ore nile. Ei hísabe añára English or mazé hoór de THA, ta. Mane íbar abas ki nile? Ta hoó nile. Ha, ha, ha. Ar uggwá ta bade ha nai, ha íbar abas óiye de. Ha. Moton óre de ha. Word íba, word íbar moton óre de asé, añára ki hoiyum? Ha. Yar fore asé laji. Íba laji. Laji íbar abas óre óibo de la. La. Hondilla óibo? La. Zendilla niki? Pala. Pala. Endilla, endilla fori faijjó né? Pali. Fori faijjó né? Ei hísabe pala saga. Ito pali saga añára hoindilla no. Thóor ókkol beggún hoó de pali, pali saga hoó de thóor ókkol hoó de, ito añctho class or mazé beggún pali word. Bormat táki añára endilla no hoitam. Añctho class or mazé endilla beggún pali word ókkol. E pali. Pali saga endilla hoit faribo, buijjó né? Ei hísabe pali hoó de digile, iyóntun pa zo de digile, íba LA diba niki asé, laji diba niki asé, iyóttun LR abas óre de nile. Pali saga. Ei hísabe laji diba niki asé, íbattun lar abas óre nile. Pali saga. Pali hoó de, pali ekka, pali uggwá bacá, zine niki thóore fore. Thobo nobo zun niki fore, unde pali word. Pali word hoó de beci short short word. Beci, mane beci muckil ói zagói, zendilla niki añí uggwá mesalor modot loidde óite gele buzí faijjum aró cúndor gorí. Ehón beci English ot perfect ói giyé, yían lla English ottu modot loi foribo. Hás gorí. Añára idiom. Idiom hoó de short short word ókkol estemal gorí de asé, lamba lamba hotá ókkol de asé, hoit fari. Idiom or dile mikká, like. Ei hísabe añára a. Last tun, last íba de a, uggwá ziba niki huruf asé, íbar de asé a hoiyóre abas óre, íbar moton óilde a, zendilla niki amreng. Cino ami ento ama. Edi mai cino awa lo chire. Tuáñr íba osubida nai. Mane, zima nilo miya u cino ma huwa, ami ento, ami ento ama, ami ento abo lo china bo. Endilla gori ono, bout kisim gori hoite pariban. Hono ki no gore, sign no gore, ono loi. Ei hísabe acá gorí onora yiánore clear gorí buzí faijjón, ze hono jinisore buzí no fare de óite gele, eto mui buzái no zanon de óite gele, tolottú comment gorí zanai dite pariban. Añí kúci óiyum. Kiyólla hoó de óite gele, buthot mazé no añáre buth cóñço, yar fore ar de asé ere, raitta video gorí diyar. Añí hondilla gorí, añí nize hoi no fari, video tidiyo mazé. Tobe de asé gorí farar, kiyólla time nai, time ekটু short biki Allah. Kiyólla yián ekkán añárar believable time. It is our believable times. Because we are suffering many, many things for our life. Accá, thík asé, onorare hás gorí dilottún cúkuriya zanair. Kiyólla onora bout kutukkún lamba cómoi loi asé, onora sai yián loi. Tobe añára uggwá gorí moton gorí de óite gele aró buzíte óibo, uggwá añára motonor abas óre nelai. Ka, ka zir abas nelai de, ka. Ka gor abas óre, ka. Ga anger abas óre, ga. Ga hajir abas óre, ga. Ngar abas, ngar abas óre de, na. Nga hoi nelai dibo de, na hoi abas óre nelai de ne. Sa, sa, za, za, na, ña, ta, da, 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 na, da, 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 da. Na, pa, ba. Okay. Pa, ba, ba, ma, ya, la, ya, la, ya, wa, ta, ha, la, a. Acá gorí onora buzí faijjón. Onora beggúnore hás gorí ettukkún buzí sai de Allah bóli. Thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe my channels and hit the bell icons. Next time, next class, I will come same place, same times watching me. Okay, see you next class.